Ade ite ki de asé, ore zero point or mazé ARSAr gáñthi accíl de, ARSAr tobiyot hána accíl de de asé, yá ite no accíl niki? Yián sual gora foribó itar loiyóre. Ite eçé de asé, ARSA hoóde ei eçé zobinor bútore tái no fare, Bangladecor mazé aiyóre de asé, ite hondilla goríyore soya cábabazi goijjé, ite hondilla gorí, hás goríyore ekkán hotá hoibá en ókkol, ei Amerikanor Donald Trump asé de, itiyó de asé, hodin hodin eçé oinno hóborottú neli aiccé de, onora beggúne fúinno de, añí tuáñrare de asé, yiánoré giya gorí di. Toi Donald Trump yó de asé hodin hodin hotá ókkol hoóde, hoóde yián aijjó folai no fare. Donald Trump e zedún de asé misá hotare sóiyi banaibólla sar, toi agor agor zobanar mazé oinno oinno dec ókkolor mazé larái óiye de, e thaimor mazé endilla social media ókkol endilla popular no accíl de ótolla bóliyore hotá iín yar age fóilai faijjíl, ekkán ekkán dec loiyóre giya goillé ítara. Toi Amerika ar Donald Trump e zedún de asé misá hotare sóiyi goríbolla sar, ín ododite gollotot misá hotar mazé dóra fori zargói. Barbar, barbar yam e de asé Iranor mazé hámela gorér, gorát táikkeyó, yó dil goríbolla zaibo buli hoó. Toi yián zudi yián olla báfe yó, soya bái en ókkol hondilla hondilla hálot ókkol iín. Añí onoráre buzái no zanilé onorá thani kesi buzí loiba. Rohingya CDM group ottu hotá iín hoó zar. Toi Iranottú átiyar hom ói giyói, Iranottú de asé, ei 60%, 70% átiyar fúrai giyói, ei drone fúrai giyói, missile fúrai giyói, homi giyói, baade endilla endilla hodún de asé giya ókkol gorér. Iín kiyólla endilla gorí hotá ekká de iín zudi misá hotá, misá hotár añsá, endilla hotá iín zudi fura duniyair mazé zudi declare gorédde óile, maincé fúinte fúinte uggúa de asé, ki ói zaibou goi? Toi yá yó itará ite video iín neladde, munafek ite doiyosor fua doiyos ite de asé. Hás goríyore video iín neladde egeza, ite egeza, ite egeza video iín neladde kiyólla koumore, koumore keéngoríyore de asé, asé egeza video ókkol, hotá ókkol hoóile fúnile yían de asé, ekbar fúinne, duibar fúinne, tinbar fúinne, sairbar fúinne, fañsbar fúinne, endilla mazé koumor dilor mazé hodún osuwasa foida ói zaibolla. Hodún osuwasa foida óibolla bóliyore ite de asé, hámica itará RSO r group fot dibaye, zedún de asé itaráttu boro boro de asé munafek agent ókkol asé de, ítara de asé itaré dóro goríyore de asé fam der, toi fam íba loi ite aiyóre hotá iín hoó. Toi ótolla bóliyore Rohingya koume, koume de asé, toi obuz maincóre, aincóre de asé, endilla osuwasa golai diyóre de asé, luksán goitté asan óibo de ótolla bóli, ite de asé hámica video ókkol, hámica video ókkol, itar de asé hámica video ókkol lamade kiyólla ói fare né? Ite mamala iín, te ótolla itar ID di, itar loiyóre zeéne fare éne contract gorí, ar Bangladecór zobinot ki ite? Bangladecór zobinor mazé ki ham? Bangladecór zobinot. Toi eçé ki, yían tor, ite hotá hoóde dé, itattú beggún ite hoóidde endilla ya, fottí bái endilla tú zana asé, ite de asé, ite Bangladecór honó, noóile Sammár fua óibo, noóile ite Mogór fua óibo. Ite ótolla bóliyore ite Mogór zonom ite. Baiththá hotá, ite Mogór zonom, ite Bangili Mogór zonom ite. E de asé ULA asé de, ULA r zonom ite. Hotá buzí faijjó né? Toi de asé ite terrorist or zonom noóito bóliyore, ite endilla koumore sábabazi baade ar itattún beggín nele de Bangla, Bangla ala hotá loiyore, iyóre Rohingya hotá loiyore, Citang cóoror hotá loiyore, añárar hotá loiyore mil há de, toóu ekkán ekkán bec kom. Te ite beggín Bangla zuban loiyóre de asé hotá hoóde saiyó báiye. Buijjó né? Te ótolla onoráre de asé hotá yián hoó zar. Hás goríyore, iyóre itar hotá, itare bon gorá foredde, keén goríyore bon goríba de, keén goillé ite bon óibo de, e rasta yián tuwó báiye en ókkol. Ite te de asé do diyóre fusai fusai haçile de hotá iín hotá aibor. Fúno báiye. e dhaháitor suror guruf ibáre sáf gorí, itarár honó ham nái, itarár honó, itaráre, itará zudi sóiyi ham goré dé óile dé koume support nogoríbo dé. Kiyólla hoilé iíne koumor ham nogoríbo yó nogoríbo, sóiyi yó nogoríbo, hóraf baade sóiyi loóma itaráre Allaye dé, zettót itarár ei ARSO namor zalem ókkol iínoré Allar zibá de asé, kuañttat zibá moór, munafekor moór, itarár zedún éçe bútor gólibou, zedún marfeçe bútor fuain asé, cámil óibou, ítararé dé munafekor moór loiyóre duniya yíanor mazé aibóu de ítara. Éçe ítarar loi honó giya nái. Toi iín bicí doro doro gail edde alfaz hóraf goríyoré gorá foittóu. Toi kiyólla añár dara, aññí de asé, ei alfaz, añár dara alfaz ín no neile de ótolla bóli aññí de asé hotá ín no hoóir. Onorá iínoré kéyal goró báiyain ókkol, fúno. Toi yá yó Donald Trumpor de asé giya ókkol loiyé itiya. Ite, itarár de asé zibá guruf ókkol asé, itará yó de asé Donald Trump e zendila duniyair mazé aiyé aiyé misá hotare sófai, hañsá hotá banai banai sófai gorédde, edde íin dóra hái zargói, te itarár hotá íin endila Allah taala automatic dóra háibo. Ar ítararé añáráttu no lagibó, ar ítarar honó nam zikir, honó ítara video tulé dúa añárálla matedde, añárár pap, e de asé Rohingyalla hotá hoódde ótolla ítarar uore añáráttu attack gorá foredde. Ítara zudi edduror nizam mariyóre tákile, íle añárár koumoré zulum no goillé, refugee kemot haçahaçi, opohoron, zeto dhoilla zulum ókkol, zeto fottín manúic marer, fottín haçer, fottín zulum gorer, manúic kidnap gorer, fuain kidnap gorer, ai maincór beçiaindóre marer goi, gór góliyóre maincór zerfuain taner, íinolla bóliyóre añáráttu ítaralla ulda wafes ítarar loiyóre, iyóre ítara koum, ítaralla añáráttu ótolla attack gorá foredde ítarare. Ótolla íinor zuab, dat báñga zuab ókkol fottí ezzone, fottí báiyainde, ainde íinor zuab ókkol do báiyain. Íinor zuab kiyólla ítarattu bon ói zagói, sáf gorí ítara bon óile, óile ítara zudi añáráre hóti no goredde óile, ítara añárálla, ítara añárár nam no dóredde óile, ítarare añáráttu attack goríbar honó zorurot no. Añáráttun zorurot foijjé de kiyólla, ítara añáráre attack goredde ótolla. Ítara, ítarare attack gorá foredde, ítara añáráre zulum gorer, orer, ítara foidaici óiye lotiyóre zulum gorer, ítara ziín dhoóñr dhoóñr munafek commander ókkol asé, e zedún munafek ókkol Yurufot asé, e munafek iín, iíne añárálla ham gorér bóli hoódde ótolla, añáráttu ítarare honó zorurot no lager, añáráttu ítarar honó zorurot no, ítara ká añárár nam dóitto, ítara ká añáráre luksán goittó, ótolla añáráttu ítarare attack gorá foredde. E zubani, e munafekor fuain iínor, e munafek ítar, hás goríyoré e doiyosor fua doiyos ítare, are añáráttu attack gorá foredde yíanolla, ítarar fura zedún gurufor mazé de asé, zedún munafek asé, ítarare attack gorá foredde, serof yíanolla. Ítarare bon gorá foredde, ítarar loi mukabela gorá foredde, ítara añárár fisali foijjé de ótolla. Ítara zudi añárár honókkan loiyóre baza no tákile, añára ítarar hotá nam zikir uddá no loiyum. Acá gorí báiyain ókkol buzí faijjó, honókkan bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñrar bái Muhammad Iliyas Thailandottún, hás goríyoré Rohingya CDM gurufottún, óttu kilip diyam bair goijjí, onorá fottí gurufor mazé diyum, zeddúr faro, ze zeddúr faro, kilip iín nocor goró báiyain ókkol, ól fottí guruf bát ókkolor mazé, aze fottí báiyaindór hane hane foóñsi zogói, fottí Rohingyar hane hane foóñsi zogói. Ziín Amerikanot, Bortaniya, Ostréliya, zeçé zeçé lidari gorér eriya, nela foití zan taráttu. Te tará no nela de kiyólla, tará no zane de, no nela de, tará hoi no fare. Ar hísabe tará hoi no fare. Kiyólla bóli hoilé Arkan ziyán hoór yían síra. Rekain Birini ga Rekain Birini síra, Arkanor ga Arkan síra. Borma azad óiyoré, Bormaye añáráre Bormar kessú hók no de. Hók no dilé accíl de hók yían añára tohón loi feli no fare. Honnán? Añárar namor mazé zaga zomin asé de loi feli no fare. Ziín zomidar ókkol accíl, dhoóñr dhoóñr zomidar ókkol accíl, hítarare hórat magaiyé. Ki hoi magailó de, ze ziyán các goré yían hítar, en hoi hítare di félaiye. Uitare zobordosti gorá no fore, íte to các no goré. Añárar Boli Bazaror, Bolirot Fot Ali buli hoó de íba, 1000 dun, 2000 dun, aró héttun aró bolke beci óibo. In dunor hísab sára. Tóile furmo hál ziyán hoór, yíanor fuddá. Hálor mukór gán óilde Hañsari bil. Hañsari bilor uore uçé Antala Botala hoó de héçe foijjonto Bolirú. Ebbere héndilla zomidar. Toré tará nati futi horat maijjé. Kiyá? Ítara to các no goittó. Bekkún maincóre cacá di félaiye. Toi ítara abbare ítara nizor códdo loi giyói. Tóile tará zare ze các goré tar namor mazé horon sobani di félaiye, sida bekkún tar namot gorí di félaiye, dangor dangor tar namot gorí di félaiye, horan maijjé. Lekin tobuyó Mogor átot no zo añárar zobin. Yián to olfo, olfo geil di diya, olfo, olfo, yián to na thalar walla hoi loilo de bisot iya, na saka iya iyore, na thalar walla loilo, baade nembere bandi walla loilo, nembere bandi walla añáttu, añár loiye fañs dun, maincóttu tin dun, ekko sokottu ancto dun loiye. Mogolla, Mogol loilo de, lekin na saka la loiye de na, añáre các dito. Tuáñra to házana gola foribo, en hoito. Horon sobor to tará Mogor namot gorí félai. Na saka mita zo hoi horon sobor bandi félai. Te hotá uán hoitam saidde añárattú Arkan de añáralla sira. Tóile ó hotá yián hoide Bormar hukumote añárar hók kessú no dilo, añárar bafdadinna zaga zobin añárar átot accíl, ehóno asé. Kessú loi kessú asé. Asé, híin hári de Mogore diyé diri. Lekin ziyán Arkan ziyán asé re, yiánore nam bodoli, Mayu Kareng hoi ódde Musolmanore diyé yián. Yián Musolmanolla sira gori asé. Mogore no de. Ejja Tumburu óite yián Rekain Birini hoi no de. Rekain Birini Mogor gán Mogore diyé, añárar gán añáralla sira gori raikké. E hotá gán añár torfóttu hoó zadde, e Mastor Soidullah, Mastor Soidullah, ar uggwá bái ibar nam de no zani re. E bái Malaysiar hotá hoó deri. Tuáñrattu e video gán, e hotá gán banai, hámaha sisi kúro tulon sa. Honnán tula foredde Mog bagiye Arkan an kiyólla nam dilo. Ói tará Arkanore azad gorer, turu Rekain Birini azad gorer, Arkanore no. Rekain Birinire azad gorer, azad tuadde. Añárar Musolmanor Arkanore Moge kiyólla, tarár nam kiyólla dilo de. Tarár nam kiyólla dilo de. Tará Rekain Birini hoi táki faitto. Añárar ziyán Alekin jamaat asé, tará Arkan Army hoi nam di faitto dónone. Yián Ataullah Bamor zone hoiyé to, tuáñra endilla kalam goilla, Mogore hoiyé to yián. Tuáñrattu Rekain Birini, Rekain Army no hoó hoito de. Arkan Army kiyólla hoiyó tuáñra? Yián hoiyé de none. Asé to, in hotá in video asé. Ya Bangladecor maze Jomuna News hoódde, híbattu, Arkan Army, Arkan Taimoddo, Arkan Army, Rohingya Taimoddo, ei sei hotá, hotá in hoó. Toi yiánor añár hísabot añí Mastor Soidullare abbar hoóir, ó bazi, tuáñtti ekkán video, video no, statement bana foribó de. Añárar Arkan yián, Mayu Kareng hoi añárare Bormaiye sira gori, añáralla raikké asé, asé. He Mog bagi aiyóre, Rekain ókkol aiyóre, Arkan Army nam diyóre, añárar Birini kiyólla loi felailo. Kiyólla loilo de. Yián añár torfóttu hoóir, tuñí yián ICC court or maze dorhás do. Dorhás do Mogolla. Ya, aijja ya, añárar farar kuñur falir sairgwá fua mari felaiyé. Uggwá fuar video añí ehón tuli di, ar tinnore bóle aijja fanittú tuwai nebar bacá de en hoór. Hone mari felai de, ei Mog bagi mari felai de en hoór. Tar Arkanor maze Mog ki? Moge tuwaile Rekain Birinir nam di Rekain Birini azad gore Moge hor sorkar to logoi, logoi. Añárare de kessú no de. Borma sorkare añárar Musolmanolla hono hók nai. Lekin añára ó hoila de bafdadinna zobin ziyán asé, dubara dubara hoidde. Yián hono loi feli no fare asé. Kessú loi felaiyé, Mogore diyé, ar kessú asé añárattu. Añára ettu ettu hagos sona dahá óile dahailam, daháiyum. Asé añáttu Allah dile. Añárar Arkanore tará kiyólla loi felaiyé de Moge. Hotá yián hoó foredde yián. Joldi goríyore e video gán ibáttu buzíbo. Mastor Soidullah, gura fua, añár natir boicá fua. Ibár eçé foóñsai dokka, ar ibáttu ICC court or maze hámaha mamala diya foribó, mamala diya foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.